Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogramu Lumasaba to the world is ise kamasina Dorcas Kimono umwakanisi we programu yino. Mwamenyele nga mumanza ebindu bikhali bitwela ta ukhwama nakenisakho muzeyi John Musila. Ari namukobosele elemo bibiambaso byenywe byesi mwatesa anyuma awo wala mwandebatsakile khumengilo kakhali matwela ta. Papa nakhwakanile. Oryo mayi kimono ne naloma nawenayo tawe oryo nakhubola nakhukhesya khuri Wenayo. Nokhola oryo khumamba mayi ne nongumisya oli wangurukhila Oryo. Kamakhuwa ako sina efwe mumasaba Wenayo. akhola arya chakari nebali bali basakhulu nga khuli khuri esese omuchuma namba chisesaba kane khubale kamengilo kano kamanya khukhesya na chisimbo obukule esimbo esimbo esi ukenda nenayo endare Mwafunyisa muri? Khwatila chisimbo wasibone omukhali mwabene muli for hygiene endebe yomusani ango akhaba nga rarawo nga noluli sokikhalakho ta hygiene kila obona babandu bakhale yaba bamanya sinanu she khukhola nonenywe mayi nga nemwola andu kamakhuwa kano mwakachukha busomi ne kamapesi bwechamo bamasaba benyukha Bakorana. Khungira khumukhosi kwe khukhola bye bumasaba enyinga eyo nabele mbali bali niyo nomaloma kamakhuwa kenoma kano bandu bali eyi na papa omukosi omukosi omukuka natila lifumo eli sinakhubona nane lifumo nelisakha nisyo sinakhubolakho kamakhuwa kano Wambolela nyuma. Mala namubola nanende eswakili ata yesi wawukali bali niye nomawo ata babandu bewase bali babuyanga ese besibukusu mwabene muli babukusu Babukusu. Ese ndi umubukusu luseli bali nekana tawe Na, tawe. Sikila efwe khuli bamasaba nekhwabamo be omwambu babarakho bali badadili wasibone ta khwabukula bano bewonale batuwa ababo basila maneka kabwe nebalala bafumbo bananu nenafwe khukhuli beomubuya Bomubuya. Mubuya uwabuya ne babandu kamakhuwa kabamo wabone ta niyo bakhutyukha mubuya Mubuya. Khubuya ne babandu okhwopana ne bandu wabuya nenayo nga nobona ekhafu esoreli enjoka efwe khuloma khuri wabone Enjoka, injoka injoka imosi. Tawe emosi yo yisosyanga Isosyanga. Ne ikhafu iwunwe namala yachowa yola yaola khusolola Aha. ngewe nobona bali wasolola busoreli bwama mukhusolola Mukhusolola. Nono ekhafu inamala yachowa obona enyola liloba asi newuna neyinyusya eri wasibone mbo Sikili syechile. Aha, sikili syechilemo Yakaza ekholele nayo bali yareremo buse engene eyo niyo eba enjoka engene eyo iwunwe iwunwe bali injoka neneli ekhasi elikho ikana khwola ikana khwola yitikiti ikana khwola khukhwilukha nesilikho akekhe eyo bali imasoti Imasoti. wabone ta Ikhafu imasoti. So imasoti nenjoka Ninjoka. wabone ta kamakhuwa Imasoti lumasaba abe nachimanye nenge enjoka abe sinachimanye. Lumasaba khulikho khwibilila bandu befwe nono omwana yuno nakhola ari lumasaba to the world aba ali khakobosya bikhale nakholanga bibindu bino nebibanganga khunakhalondo luno luli khwechile khulubakale Khulubakala. Khulubakale kamakhuwa kano mwola andu omayi mutimbakano Omutimbagano. Omutimbakano neno newewe omumasaba oloma orye Luganda. lubakale Lubakale. Webakale ebweni we babandu nga nekhola khuli khwebakale bali khuli khulubakale wabone ta nono nekhwibakala khuli bamasaba muwile kamakhuwa kano bulayi nabele mu South Africa mayi Lydia nga nekhusime wewe nga omwana ose sisomesile mayi Nastasio nga nekhusime bakhana basyo mala babona kamakhuwa kano mala bali Cape Town I South Africa. Ino nesele nga nekhande basemanya na babana bano bakanyola tawe akhaba neluno luli nga nokanakho basukumila onabona balya oryo khani nono mbakhesyakho bamasaba mwesi muli South Africa muli London muli USA muli buli andu osi nende mu China akhaba ebuwarabu mala bebuwarabu bakhulondela lukali sana ebuwarabu yosi sikila mbonanga abana bafura bukali ese nabasomesilekho nembasinyisya no balolela lukali kabisa embona mwabene muli feedback nendolela nawe kana kamakhuwa ako sina nekimyaka ekyendimo naramilewo ebi byene ebyo. Nekhababolela ta nano khababolela. Oryo. Ne nafwa kumukamba nano khababolela. Ah, Kamakhuwa mbawo ako ta. sina. Awo So, khwatibila elala. mayi niko kamakhuwa kako, mumanye bibindu bino obikesyekho bichakho aleyi. Ekhaba shalutwela syongene ta. Imbime senga nonyole basakhulu bakali ta kimyakha kyase karano nasinane kino ebweni ise ndi nekimikali lukali khumenya tawe wasibone nene namala bali fufulyu nono muliyima omayi injoka nisyo sina omayi lubakale nisyo sina mala semumanya ta mala nabiloma nende samwene nendiyo ndi enoma wamala necha nanjulula nasonjola wasibone nasonjola nono omundu wecha wamanya sinanu isi khuli khukanikhakho Oryo. kala amayi Ari shaluno Yes. ikanikha yefe eli khumengilo. Oryo. Kamengilo kali kali karye khubalekho kamengilo nga nika. Miyusi ibolola khulola owengitole kamakhuwa akosi yaba bakhale bali bandu balikho belija belija baryo bali miyusi ibolola khulola owengitole nono nebakhola baryo balosi sebabirangayo tawe nebacha khukheba omwana sobirangayo tawe Sobirayo tawe. newe balikho bakhukheba Wikhala omunana munzeko. Wikhala Mwana munzeko. omukhasi mayi. Neinjeko okimanyile enjeko esi ukhuwamba enjeko eyeye eli kusala nikwo lakini mubwene omwe wasalila bandu mala omundu wesani ali nenjeko eyo balosi mukilanganga muli injeko ya moyo nga noluli omusani yose ali nenjeko nono ewe somenyanga busa tawe nobona nembona babechukhulu base namanya na omusani wase enjeko ya moyo elikho eramba kumulimo nono nebakhubolela bali cha munjeko olikho okelesya nga nowambanga enjeko endala eyeyi wabone mayi balitile enjeko tatatatata Umwana engele. aha sikila olikho ongonela omukhana wowo wabone mayi kamakhuwa ako seli bali ndikho mbola bubwoni ta omwana emusala nenandebile kamakhuwa kano Ono ekhoya khukania. nabola niyo enywe enywe mumanye okundi okana khubona khulubakali luno omayi musila alomaka kimilomo nga omukwa malalu okundi aloma alena ewe nokhamanya ta kimisilo kye bamasaba kikhunyola kabisa. Muno abatsa khuwonekha kumukamba. Ee, khulwekhuba bakhoya bamanye bali endekele esi khukhola yino seli syangu khunyola tawe babana baliyo bali khukhola likera likera mwabene muli examination namwe khana muli sina Likela namwe khubutsibwa. nekhubutsibwa lunana obuche ewe oliwunwa kibondo noni obuche ewe oliwunwa Khwama khale khuli muli mwana khabutsibwa. bali likera khukera Likera. oyila muluzungu bali weighing Weighing. weighing you Ano khukera likera. khukera bali khukera wabona ta likera nono bakhola lumasaba ne lumasaba elwo bakhola onyola barere mulukanda kuyaya nembona nga tsimburupusi tsabwe balimbiramo onyolamo baramo Luganda. lukanda nawukana nono bandu bano aba balikho balekela abana befwe barye ibindu byenganikha bino aba endikho endekela babana babakheche kamakela kano nebakhola ate omwana alolela busa wamanya ali eyi kuka musila alomile ali sindu sino siba siri wamanya ali noloma oli mutimbagano muluzungu namwe Muluganda. social media niyo lubakale lubakale. wabona ta ata noreba babandi wareba akhaba nebasinyisi babene bakambisi mwabene muli basomesi wabareba oli mutimbagano muluganda nenono lumasaba luli sebamanyile ta tuwa nono enywe enywe mumanye muli olwo olwo lubakale omundu wakhurere webakale Wabona ta? Nga nekhukhola khuri Weyanikhile. weyani efwe khwekhala ano babili fwene Eh. nebacha khulola sibala syosi engara Aliwo sibala awo. syosi balolelele kamakhuwa kaka abasa khwebakala nono Webakale. niwo kila obona baloma bali lubakale Webakale sibala. wama khundeba kamengilo Kamengilo. lilingilo nende ebololi niyo wawukhanisya orye mayi lilingilo liba mubololi nefwefwe khwakambila atwela khwakalanga khuli kamengilo nono kamengilo kebamasaba niko kano kabala kecha kola kimyaka kyomusungu simya sitwela sitondo sitwela ewesi olanga oli century Century. Yes, yes. bona omumasaba aba nabyo ino newe nokhamanya ta aba nabyo ewe nokhamanya ta sikila sina omumasaba nengila kumwaka kuno wamala kukwicha waloba khwingila ta nekana omanya oriena oli kumwaka kuno kwawele omanyila khubirira mubindu bibikholekha niwele omwene omumasaba akenda mwabene muli kalenda akenda ne kalenda ili iyawele syara Bakhale bobo ekhekhuwa bino neniche khubalile kamengilo namwe chibololi chino. Alolelela wamicha bulo nga wamichile bulo nono abumichanga arye abonanga kamakhuyi kecha mungaki. Kamakhuyi. These migratory birds birds khukalanga khuli kamakhuyi. Kamakhuyi kamakhuyi yes. Kamakhuyi. Wasibona embwa. Tsikhuyi tsabira. Bali chabira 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 ata kutwela nga nengane khandi bona mungaki nono bali niyo babona baryo bandu barekekha kimikonda basisakula bang'ona Babusa kamandu bamanya bali aa kamakhuyi nekabira karia kanakhukwa Ikanakhukwa. niyo bakimba khale efwe khuli nekumusambwa ekhakhubole kimisambwa Bakimba, bakimba kuli kumusambwa niko kukimba becha batulula bacha musila batulula kamechi bali papa welekha kabakhabumbi bali we niyo wakhubumba bali wakhubumbila esituluku iwananyanga bali nekhutulula kamechi kano bali kama esituluku bali ronyisya efula bakimba bali baloma baryo Bakimba, efula yakimba. Iki yakimba nono wasibone ta nono nibo bamanyile nebabolela abandu bali ekanakhukwa nono nebalolera kamafumbi babene bakamanya nebalolera biyuni bikenda babene bamanya khayuni sina khana kenda nefula ekwe wabone ta iseli busa bali bikenda kabisa biri nololelela babandu bano babanganga nebubwikilikinji bweangakikho mwabene muli technology Ubwikilikinji. Ii, bubwikilikinji buli khangaki bamanyanga bali wele akendela mubisolo bibindi mubiyuni bibindi ekhuwekho syekhubonakho nakhuwakho lutayi sina sikilanga bali ikhosi yayichilanga omayi ewe oli nengo chingokho chiliyo ekhosi bali ikwa khukusala okwo nekhayuni khali akhatiti khali khekisile mumano nobona khapendululu khali wuuu khali baleba omusiku wola wabona ta nobona chingokho chitima chicha Chitima kuyaya chiruro. newobonakho babandu abo nebekhala atwela khayuni akho nechingokho bikhalanga khatwela Ata. sina sikila Ate khayuni khalamanga akingokho. newewe nenase khwasirwala khuriena nekhukhalolera biyuni nebibindi ta nekhukhalolera chisolo ta wabona ta engokho Tsisolo tsakhufura kamakhula. ehe tsakhufura sindu nesikana khukwa obona biyuni bino bikenda nono omukhale walolelanga wabona sina sikila kumwesi nekubalukha luno luli nga nekubalukhile nalolelele mayi kwechile bulayi babandu bange nga nemundolera bana bange kumwesi kwefwe kwechile bulayi kwasutile masaba khungaki khucha khufuna kucha khubura kwe likhumi na kibili mukana khufuna bindu mukhile ta nono oli khukalekha khuli omayi oyo nalinga omulakusi ta mayi khekhubole bino nesili khucha khumengilo ta okhoyo omanye oli isulanga oli nature. Nature. You are part of, Of nature. Nature. You are part of the cosmic processes. Ewe wabumbwa omutayali mwiloba esituluku iwananyanga mwiloba nenono nofwa sewikila liloba Wikila liloba mbo. nono wabona ne ata ne babandu bebasungu bamanya enfufu mufufu Enfufu, etaka etaka mutaka mutaka. bamanya bali wikilanga liloba ebyo walya niyo wabona balose khale bali wafwisile omusecha niyo baloma bali amewa abwecha khusikha omusecha bali yalama mbone yalama yalama nga wabilia yalama mbone endiwe niyo wabilia omusecha wo nono walama omusecha wachile mwiloba khango bali khumengilo Oryo. kamengilo kali munane khambile mubwangu owebweni kolongolo owakhabili kikwameti owakhataru kinanachi owakhane kinyikeo owakharano omunyange owakhasesaba bali omumayina owekumusamvu omuchuma khwamalila nende omusawa ngana khwilamo Namanya nilule khabe kolongolo Aha. omuchuma nakamawo. aso endakhubolela kamakhuwa kako omuchuma omukhalo oyo aba nanu nomukolongolo omukhalo aba nanu arunali khuli khumukikwameti Mukikwameti. nga nekhukenda khuli sayi khuli khumukikwameti wabone ta nono omukolongolo khalekho bali bandu bakolongokha engila bafwa bawelesyo bakolongola bindu ata mwenjala yabalya bakolongola bilala byosi baloma luyu nomukolongolo Mukolongolo. bengila bikhebo bisesaba efwefwe ebololi yefwe namwe lilingilo lili bikhebo bisesaba akhalisa omuchuma sengene owingila sinani wawulile mayi khukhwama kumwakha kwomusungu sikana sitwela bimya sinane 800 Yes, sikana swera bimya sinane ne kamakhumi kamakhumi 97 na musanvu 1897 omukolongolo 1897. Omukolongolo omukhali oyo wasimama. Omukolongolo. Omukolongolo. Uweyaye embikha enomo uweyaye embulu. Niyo oyo ama khwingila echile amalilile kumwakha kamakhumi sienda na kisesaba. Khulwekhuba akari awo byayukhakho. Umwakha Yes. 97. 1897 1896. 96. Okay. Wasibone. 1897. Yes. To 18. Aha. 96. No, 1897. 97 to 1896. Yabakhale khwingira khuba Yes. 1897 to 1996. That's what I'm saying. Mbwaba mpo 18 It is 18 1897 transcend through the centuries. 1897 1897 to 1996. Aha. Wasiambile Eh, uyo mukolongolo. Balebe muli khukhurekeresya bulayi mbo. Balikho balikho. Kimyakha simyaba sekyawele. Shawele. Nono ese nga nengila ndi mwabene muli 1982 ese ndi umuchuma wakhenga wakhasesaba. Saba. Abe wakhakhola orye solinyola kumwaka 2082 nabawo ta abasyanyina masanja kimyaka simyaka Owaza khale. aba nengira nekimyaka khungaki ese nengira ne 58 nono abe khamenye nole simya ne 18 kanyalekha karye sesinyalikha ta. Nono omutawu yakhola ebololi namwe lilingilo selinyolanga nosilio ta tawe ne nosilio basienda basienda bachila khwitayi paka nabwera omundu yalifwa niyo Barakhe elilingilo lilindi lilindi sisikhanyalekha ta syakholekha khumuchuma engene khumuchuma engene. Nono omukolongolo wama 1800 khenome Luganda bawulile bulayi nenoma nabikana nebitondo olibona baboyokhana takhubalekela khanyuma wakana sikana sitwela bitondo sinane bitondo sinane ne97. Omukolongolo wananekha wengira bikhebo bisesaba nikyo kimyaka kyomusungu kinga 12 rakho khumeka 1897 1897 basi ichoryo uli niyo wamala bikhebo bisesaba ebyo nikyo kimyaka 12 omusungu aranga ariena kimyaka 10 ediked. Yes. None efwe mumasaba ediked eba kimyaka 12 12 omumasaba ediked isake yeyo lukaro lwobusinga reyo eba 12 12 oyeyo bali nono nali omukolongolo wawa wawa wananikho ukundi niyo mukikwamete mukikwamete nilyo lingilo lyakhenga lyakhabili naye wengira bikhebo bisesaba nono ngana oche norakho notasakho otasakho otasakho khukhwama 1897 12 newongelakho nga nekhenga nekhandi sitondo sitwela sikana sikana sitwela bitondo sinane ne97 oche orakho busanga nenga nekhandi orakho 12 12 kyomusungu sikila ekalenda yomusungu seli niye yefwe tawe efwe bakhunyola nekalenda yefwe kane khubulile omusinde esako yewe acha khunanekha arye nakhwingira kane khuba khabanga nakanekhakho nga nondebile bino ekhoye mbimalile lala bamasaba bamanye bumasaba bwabwe khukhecha khwabeyibwa ne Luganda tawe khukhecha khwabeyibwa ne chikholo chindi ne chinimi chindi tawe wasibona basi oli niyo omukikwameti wawakho wecha omundu bali omukinanachi omukinanachi nawe nono abo benga bataru sebola bataru ekinanachi babili bano kimyaka kabili na kine mukolongolo mukikwameti ari mukinanachi nono kimyaka kabili na kine rakhu 18 what 97 1897 basi ari awo niyesi omukinanachi ananikhe naye oli niyo ananikha wengira 12 12 nefwe bikhebo biba binga bisesaba khulwekhuba khukhola kibili nekhwingira kibili nekhwingira omukinanachi oli niyo amala wecha omukinyikewo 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 naye rakho lunonono nono nga nekhembalandi omukolongolo Omukikwameti omukinanachi nono oli ni omukinyike sasa Omukinyike wewe hane Emyaka ekyo sekiola kane na sinane. Kane na sinane, ehe. Ewera khu myaka kyenyuma ekyeki Kya sitondo sitwela Sikana sitwela, bitondo sinane, kamakhumi shienda shienda na na musanvu. musanvu wonga kumyaka Ewocha kane busaba na khubusi sinane. Nono nga nekhekhubolela ndi omwene onamanya sikila nga nakhwicha ekhubolele omukolongolo wa lero andanikhile lino uwamalile oyu nekhwicha khumukikwameti lundi sikila kayukhanga nachaka wabone kamene busa kongene lakini bano nga nebafwa bawawo nekhunanikha lilingilo lilindi mayi nono ekhoya mumanye kano nga khwamile khumukinyikewo Mukinyike wekhane. Wekhane khwecha khu namba 5 omundu bali umunyange niye papa osalesi Umunyange. Omunyange Umunyange. abwene awo bandu baya chikhafu nga nomu nomu nomuri chinyange chakwa chakhila Chinyange. Niyo balanga bari Mukinyange. babanyange Babanyange. Babanyange nono nengwara ndi abese nayikele enyange Oh. sikila enyange efwananga nedidibayi Oh. basibone ta. Asi namanya sikila wakwara tsiwanga. Se enyange niyo Inyange. sikila ese ndi womunyange Womunyange. Omunyange naye sese papa wa kharano papa omunyange wa kharano kumwaka karano nakisese bakwa omusungu mala babanyange becha nabo bola kumwaka karano na sinane khwananekha omundu bali omumayina. Umumayina. Omumayina owakhasesaba. Wekhasesaba. Omumayina omumayina wananikha kumwaka kwomusungu kamakhumi musanvu ama khukhwesa ama khukhwesa wecha wola note kamakhumi musanvu kamakhumi kasesaba kumwaka karano nakisesaba kwomusungu mala babanyange becha nabo bola kumwaka karano na sinane khwananikha omundu bali omumayina. Umumayina. Omumayina owakhasesaba. Wekhasesaba. Omumayina omumayina wananikha kumwaka kwomusungu kamakhumi musanvu ama khukhwesa ama khukhwesa wecha wola note kamakhumi musanvu kamakhumi kasesaba kamakhumi kasesaba busa wecha wola kamakhumi musanvu barakali awo kano obone kimyaka chana likhumi na kibili khukhwama karano na sinane Paka paka kamakhumi kamakhumi musanvu. musanvu abasa wanyola kimyene ekyo yama abwene awo wingile nono esese omuchuma Muchuma. omuchuma omutayi Usali papa wo umwanyanga. Omunyange. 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 Waliwo Ayingira karano omuchuma. nakisesaba. Wali omuchuma. Aha. Akari awo lilingilo lyabirawo litwela sikhebo sya amini Sikhebo na ibololi ibololi. yabirawo Yabirawo ndwela ndwela. niye iyo Aliwo nowetsa. iyo omumayina. Omumayina. Aliwo walonda nese omumayina. nesalibwa esalibwa mumumayina. Usalibwa Sikumenya syo omumayina owakhataru. Papa wowo umunyange. Omunyange Usalikha mumayina. Aliwo olumuchuma. Ese ndi umuchuma. Ah. Basibone kamakhuwa ako khwakanikhatsaka khuryo. Oryo. Ewe newicha busa ewase busa efwe bali babandu bebumbo namwe bebubutu khumanyile kamakhuwa kano omundu abola ese salekha mumumayina mala nengila mumuchuma wabone ta mala papa osali umunyange Umunyange. Namwe papa osali umukinyike uneli bali asala nakorere lukali ese abana besala sayi banabira kamengilo Kamengilo kabili ko, kabili yes. niyo nyanga bengile Bama neli bali nasalila muchuma bere khukundile ne bacha khukyabwe. Sasa mayi omuchuma wananekha kumwakha kwomusungu kamakhumi musanvu na kibili. 1972. 1972 omuchuma 1972. osimikha lwasinakila Sitondo sitwela Sikana sitwela, bitondo bitondo shienda shienda, kamakhumi musanvu na na kibili. kibili wabone ta wekile bulayi sana. Oryo. Nono nekhukenda khuri abakho khucha bulayi ari omuchuma ama khukusa bulayi bwene aba aboyela khwisa kamakhumi sinane na kibili nesinakila watuma bikhebo bisesaba khubanga omuchuma omutawu abawo safwa khangu ta. Safwa khangu ta. Ari simanyisa bachuma bamenya nabi. Bachuma khumenya nabi sekhuli bekumwinyawo ta. Shama khu Ewe nombona kimyaka bona nola kasesaba neombona orye. Nakhuwa. Hey, okaba akhaba nanyola omukhana sembila kyamayi nengaya busa engayile busa Oryo tama. Nono bachuma khuli babandu bamenya lukali nono omuchuma omutawu yamenya wamenya Ne bali kamengilo barura nio Ka- bikhebo bino bikhebo bya musanvu byabasinane. musifo Shebisesaba. Nono khwengila kamakhumi sinane na kine Na kine. ne kamakhumi sinane na kisesaba Kisesaba. khubanga omuchuma omutawu oyo afwira khumuchuma. Owelakho ucha mu uwesinane niyo bakheba owesinane wafwa musikumenya sheyanyuma Oryo. niyo bananikha lundi omuchuma okundi Arafa Mbwebe abe khubara khwo omusungu. Arisimanyisa afa musikana sitwela Sikana sitwela bitondo musyenda sinane sinane uwenyowa uwenyowa Nono nga nebyakhola khabili sikana sitwela Aha. bitondo sinane Aha. kamakhumi Sinane kamakhumi na na sinane kirano na kirano niyo wafa ne niyo wafa. khukwililakho Kwaberamo oryo. Wawulile bulayi mayi Ali ali bachuma mwaka malina musile Kamakhumi sinane na kisesaba. Ali mwakama mwakama sito Khwama sikana sitondo sitwela khwama musanvu na kibili khwecha paka sinane na kisesaba. Sinane Wawulile kisesa. mayi nono efwe khwabira kamengilo kakandi khwabira omukolongolo khwabira omukikwamete khwabira omukinanache khwabira omukinyikeu khwabira omunyange khwabira omumayina efwe khwengila kamakali. Wasiwulile mbo nga nekhola ndi ulikho wandikha bindu bino biyambila mumurwe Khubiyamba. oche wikhala asi mala ololele kamakhuwa kano nono nobukula bindu bino watasa byosi alala kana obone nga khakhumalila nelilingilo limalilisi nilyo lili bali omusawa. Musawa. Omusawa mulwibulo luno ananikhile kamakhumi sinane na sinane sikana sitwela bitondo syenda Syenda kamakhumi sinane na sinane. Icho 1988. Exactly. Engile wecha olile kumwaka sikana sitwela bitondo syenda ne kamakhumi Syenda na sinane na na ah, na na sesaba na kisesaba na kisesaba. 1996. Exactly. Ah, Wawulile ah, mbumayi. nabinyolele. Aha. Nono awo esi omuzungu aloma ali isaka eyo seyawakho wabone mbu Bachuma. nono abwene awo esi balanga bali kumubolo Kumubolo. Esenchware kumubolo. Kumubolo. Kwawakho beserukha eyo yosi bawaho Babawe. Chiwaini icho chosi chawaho ewayini Ewayini. eli babandu babengila lilingilo litwela. Litwela bamakoki. Baba Basikhwanga Koki. bali bamakoki. Yes, baba koki bali babengile lilingilo sikhebo sitwela. Sikhebo sitwela. Sikhebo sitwela. Kumwakha mutwela okwo. Wabone nga nokwitsa kuno namwe kwawele abo baba koki Baba bakoki. Baba koki nene balimo bali iwaini babengile ibololi yino yosi. Ibololi. Iye wayini. Araome khuringa bachuma bosi Aha. abo babololi. Aha. Abo ba Niyo omutayi wemba bali bandu babechile bakana khubera niyo wema khulukongo wema khulukongo khungaki ali basoreli mukhabanga linani lili lwanyi bamasaba mukhabanga linani lili lwanyi wawulile mbo alibona linani lyechile niyo balanga chiwaini nechibololi ibololi aba mwesi mwawele mukamengele Mwawele mu nechiwaini ibololi yingile ye wabona ibololi nga nomuchuma bachuma mwengile mwenyukhila bali ibololi wabona bali ibolola khubona khucha omusiku wakhukwila bachuma balimo basakhulu balimo ne babana ibolola Ibolola khutsa. newaini ibo basili babengile lunakhu ulwo wasibone mbo iye waini Iwe waini. nono nolola omwana mumasaba aba nende kamaye kakafwana nomusungu ewe olekha nebataliyoni oli sina niye amanyile ali ibololi wamanya newaini. Ibololi mulimo ni bakorere. Bakorere. Ali waini bono bano Ewaini basile kamani rangile ebweni Rangile. enywe enywe bebololi balola ramenyo nono efwe nekhukulukha eyi enywe babe kamani kamakekhe. Ramenyo bamulengo. Wapila omundu lubango wepila asi nasiyochawocha ewe yitsa omumalile wawulile mamayi kamakhuwa kako omumasaba akholanga ari nono nekhwitsa ari khukhwama kumwakha kamakhumi syenda na sinane khwananikha omukorongolo lundi obona omukorongolo omutayi Mukorongolo wasohelelala. ari khwananikha okundi. Ari khuli khumukorongolo. Omukorongolo ari khuli khumukikwamete. Mukorongolo amile si sitondo sikana Sikana sitwela sikana sitwela litondo syenda kamakhumi syenda na na sinane sesaba. Na sinane Na sinane. Na sinane omusawa waka kamakhumi syenda na kisesaba ne kamakhumi syenda na sinane omukorongolo wananikha Ari omukoro- nono arakho likhumi na kibili. Muroko ari likhumi na kibili Aha. awo kyaba Aha. sinane awo Kimyakha Yes. bitondo bikana bibi Ehe. bikana bibili Bikana bibili ne kimyaka ni likhumi. kimyakha sinane. Likhumi. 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 Barakhubole bulayi khubole. Enyo mumanye. 1996 Yes. plus 12. No. 98. Eh, 98, yes. You come to 2010. 10. Oyo se wawakho. Oryo. 2012. Bano bara bakama khu kyenda mu mukaaga. Ehe. Baba- Abo basawa. Eh, Abo bamalakho. Ari mukolongolo arakira khu kyenda Amakumi munana. syenda na sinane. Na sinane. Wasibone mbu. Ari khwama syenda na sinane Aha. paka kumi bbili Aha. ni likhumi. Exactly. Nikyo bikana bitondo. Bikana bikana bibili. Sikana sili emillennium. Bikana bibili Aha. ni kamakhumi. Ni likhumi. Ni likhumi. Bikana bibili ni likhumi. Aha. Oryo. Ari nocha bikana bibili ne likhumi na kibili. Abonanekho munane. Awo Omukikwamete. mukikwamete. Omukikwamete. Eh. Rakho likhumi na kibili khulole. Aba amala lina. Ah, Bikana bibili na kabili na bibili, kine. kabili na kine. Aha. Eh, Oli kabili na kisesa bano nonanekho omukina nachi. Oryo. Okhalaka busa Ari kabili na bari kisesa omukikwamete ulikho ba- okhalaka omukina- eh, kumwaka kwicha kuno. Oryo. Olikho okhalaka. Eh. Bari omukikwamete wakhalaka no. Wakhalaka. Kumwaka kwicha nababolela khale. Oryo. Mama saba nababolele. Akha baru nali nekhucha mumbalu endi khwencha khubabolela omukikwamete okhalaka niye kumwaka kwicha. Omusimikha niye we likhumi na kibili. We likhumi na kibili. Ehe, bikana Eh. bibili likhumi na kibili. Eh. Wabone mbo Eh. ewewe omukikwamete omwana yesi ucha khwingila kumwaka kukwicha ewe niyo khalaka khumukikwamete sikila khulono khucha mumukina nachi Khurakikho omukina natsi. khucha omukina nachi wawulile mayi nono sekhwamala kamengilo kano namwe khwamala chibololi lilingilo esi wolanga oli lilingilo elibololi Ibololi. bikhebo bibamo bisesaba Bisesaba. akhali omuchuma Akhali winjila omuchuma kama sinane sinane. nga nombalile khubone Ah, ata papa. ndinyo mwamanya khubala nono khanamo kana khubukula bimokamoni bali oli calculator Bimokamoni. bimokamoni oloboli khekhole ndi khubone nono bukula musanvu Musanvu. obache Mm. nende likhumi na kibili onyola chinga babana bano balayi busa khabakhubachilemo 7 times 2, that Uh-huh. is 14. 1, 2. Uh-huh. Then this times, that's 7 plus 2, 9. Uh-huh. 92. 92 Yes. nono rakho sinane khulole That's 100. abasa khwamala esi omusungu aruma ali century Essentially, Aha. khwamalile. khwamalile sikila khwingila chibololi munane Eh. omuchuma engene engila Chibololi sinane. Ah. Eh, Aha. nisho 7 times 12. ninono babandu bano bona becha bakhunyola kamakhuwa kano khuli nako omusungu echa muno akhunyola kamakhuwa kakhuli nako ekalenda eyo khuli nenayo Eh. and is a natural calendar nono khengobole nature and our circumcision Munyala khusobola khwimikha khano Ariyo khutandika mayi. cha bio season. Ari kale bamasawa mwanyala khukenda fo khwama sikhurakile programu ye iyambile khumengilo basonzole sindela mutu obenya neluma ni lulimi tsilomo tsabe tsinyangu ta ari khakhumalilisawo khurakikho ekindi byatsile bilyo wele abalindi.